Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уодаһыннаах 1418 хонуга оччотооҕу баараҕай Советскай Союз бары бырааттыы норуоттарыгар буолбутун курдук саха норуотун историятыгар үйэлэргэ суллубаттыы, сотуллубаттыы хаанынан суруллубута. Аҕыйах ахсааннаах саха норуота урукку өттүгэр хаһан даҕаны аан дойду сэриилэригэр уонна тас омуктары кытта кыргыһыыларга маннык маассабайдык кыттыбыта хорсуннук охсуспута, муҥутуур тыҥааһыннаахтык туруммута суоҕа. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Уус Алдан оройуонуттан 2374 киһи армияҕа ыҥырыллан, Арҕаа фашистскай Германияны уонна Илин Японияны утары кыргыһыыга кыттыыны ылбыттара. Кинилэртэн 1208 буойун эдэркээн олохторун Ийэ дойду уонна тутулуга суох көҥүл буолуу иһин толук уурбуттара. Тыыннаах 1164 саллаат кыайыы аргыстаах төннүбүттэрэ. Түүлээх нэһилиэгиттэн Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ 131 чулуу дьоммут баран уот сэрии хонуутугар саа-саада тутан сэриилэспиттэрэ. Сэрии саҕаланыытыгар 41 сыллаах маҥнайгы хомуурга 32, 42 сыллаахха 55, 43 сыллаахха 29, 44 сыллаахха 6, 45 сыллаахха 6 киһи ыҥырыллыбыттара. Биирдии ыалтан хаста да киһи сэриигэ барбыта. Ол курдук түөрт бииргэ төрөөбүт Федор, Дмитрий, Николай, Прокопий Оллоновтар, биэс бырааттыы Винокуровтар, Евстафий Бастакы, Афанасий, Константин, Евстафий Иккис, Егор, үс бииргэ төрөөбүт Бошкаревтар, онтон да атыттар. Кинилэр ортолоруттан алта орденнаах гвардия майора Оллонов Дмитрий Данилович, гвардия старшай лейтенана Кыһыл Сулус орден кавалера, Неустроев Федор Герасимович, младшай лейтенант Кыһыл Сулус орден кавалера Алексеев Василий Васильевич, старшай сержант Васильев Михаил Иванович, младшай сержант Громов Алексей Романович сэриигэ бойобуой командирдар буола үүнэн тахсыбыттара. Кинилэр бойобуой суоллара Москва аннынан, Ленинмен күнүнэн, Ленинград, Сталинград көмүскэлигэр, Курскай тоҕойунан, Белоруссиянан, Украинанан, Эстониянан, Латвиянан, Литванан, Польша, Чехословакия, Венгрия, Румыния, Австрия, Монголия, Кытай сирдэринэн ааспыттара. Сэрии саҕаланарын кытта Түүлээх нэһилиэгин түөрт холкуостара син атыттар курдук байыаннай кэм кытаанах көрдөбүлүгэр киллэриллибиттэрэ. Урукку сүөһү, сылгы иитиитигэр сир оҥоһуутугар бэриллибит сорудахтары таһынан түүлээҕи сонордооһун, балык бултааһына, ааллаах үҥҥэ таһаҕас таһыыта, Дьааҥыга барар постаны сүүрдүү курдук эбии фронт наадыйар сорудахтара тиэрдиллэн испиттэрэ. Сэрии кэмигэр Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас таһыытыгар сүрбэ киһи сылдьыбыта. 1942 сыллаахха үлэ фронугар 17 киһи ыҥырыллан Дьокуускай, Томмот, Алдан суолунан суолун тутуутугар үлэлээбиттэрэ. Өйдүөҕүҥ, доҕоттоор, өйдүөҕүҥ, өй-сүрэх үлүскэн үөрүүтүн бу баардыы тириэрэн көрүөҕүҥ, сандал саас тохсус маай ол күнүн, дорообо, сандал саас тохсус маай, самныбат саргыбыт сандаарда, үөрүүбүт ырыата күүр дуорай, сайдыыбыт күөх сааһа унаарда. Күн бүгүн Түүлээх нэһилиэгэр 527 киһи олорор. Ол иһигэр сэрии сылын оҕото 11, тыыл ветерана 5, сэрии огдообото 3. Нэһилиэк аҕа баһылыгынан Станислав Викторович Винокуров, ветеран советын председателинэн Валентин Михайлович Бережнев буолан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Быйыл дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 75 сыла өрө күүрүүлээхтик бэлиэтэнэр. 2020 сылга Россияҕа сүгүрүйүү уонна албан аат, Саха сиригэр дойдуга бэриниилээх буолуу, улууспутугар Кыайыы уонна ситиһии сылларынан биллэриллибиттэрэ. Бу туһаайыыга кыттыһан хас биирдии киһи дойдуга, норуокка бэриниилээх, эппиэтинэстээх буоларыгар кэнчээри ыччаппыт чэгиэн чиргэл өйдөөх-санаалаах дойдуга туһалаах буола сайдарыгар баҕарыаҕыҥ. Эһэлэрбит, эбэлэрбит аҕалбыт эйэлээх олохторо куруук холобур буола турдун. Биһиги эйэлээх олохтоох дойдубутун. Норуоппутун көмүскүүр, харыстыыр туһуттан бэйэлэрин эдэр саастарын, сырдык тыыннарын толук ууран, хорсуннук охсуспут көлүөнэни хаһан даҕаны умнуохпут суоҕа. Үйэттэн үйэҕэ саха буойуннарын өлбөөдүйбэт талбан ааттара чолбон сулус буолан хотугу халлааҥҥа тырымныы, чаҕылыйа, сырдыы туруохтара.